بسم الله الرحمن الرحيم. Wãnda yaa koreng n paasde a nii soaba na n goma ne tõndo yɛl ninsã n yaa nabiyaam dãmbã sẽn naag taab yɛl ninsã zutu bɩ maana yel-kãensã nabiyaam wa nabiyaam fãa yilli mikdame t'a be yel-kãngã pʋgẽ yel-kãens la d na n sõde yɛl ninsã nabiyaam dãmbã sẽn naag taaba yɛl ninsã zutu. Rẽenem adda'watu ila tawhid wannahyu an shirk a tẽn tʋʋma maa nabiyaam wa nabiyaamã a yɩɩme yaa baoanda n boonda neb n togd wẽn-yemgo b leb n yɩɩme yaa gɩdgda wo gɩdgda nabiyaam wo nabiyaamã tẽn tʋʋm wa tẽn tʋʋma a yɩ gɩdgda n gɩdga nebã n yi lagm n taare tɩ tawhid bool n kẽng tawhid la gɩdg n yi lagm n taare a yaa bũmb ning nabiyaam dãmbã fãa sẽn naag taabã pʋgẽ. Yẽla Wẽnd sẽn wilg tõnd qur'aanã pʋga tɩ bãmb Wẽnnaam tʋmsame walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula bãmb Wẽnnaam tʋmsame tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋma bãmb Wẽnnaam tʋmsa tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋm t'a kẽng zãma wa zãma fãa pʋgẽ yaa bel yĩnga tɩ b tũ Wẽnd yem Wẽnna yembre la b zãage bũmb wa bũmb fãa gilli b sẽn na wa tɩg n tũ zĩng tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam ye. Donc wẽn-yemgo la lagm la zoe n zãag lagm n taare a yee ning nabiyaam dãmbã fãa sẽn naag taabã pʋgẽ. Yell n paasd yiib n soaba yaa yel ning nabiyaam dãmbã fãa sẽn naag taabã pʋgẽ ad yaa almasailu larba yaa masa dãmbã naas ninga lislaam sẽn yaa tɩla ne lislaam wo lislaam t'a bao n bãnga mikame tɩ nabiyaam wo nabiyaamã masaala kãensa naasa tigma a nengẽ rẽen masaale alilmu nabiyaam wo nabiyaam yɩ bãngda n me Wẽnnaam biinã bãnga tɩ sɛka walamalu bihi nabiyaam wo nabiyaamã rɩka Wẽnnaam biinã bãngr n tʋme wadda'watu ilayhi nabiyaam wo nabiyaamã tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋma a sẽn bãnge Wẽnnaam diinã yaa loogr poor n dɩk n tʋma loogr poore a boolame a boola a zãma wã n toge Wẽnnaam diinã bãngre wasabru ala al-adha fihi kadhalika nabiyaam wo nabiyaamã maa tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋma a yɩ ned sẽn maan sugri Wẽnnaam diinã bãngr yɛl wɛɛngẽ la Wẽnnaam diinã bãngr rɩk n tʋm yɛl pʋgẽ la boole nebã n taoogã pʋgẽ b fãa yɩ neb sẽn maan sugrã pʋgẽ. Tãab n soaba yaa nabiyaam dãmb la tẽn-tʋʋm sẽn naag taab yel ninga zugu yaa tɩ Wẽnnaam tẽn-tʋʋmba la Wẽnnaam nabiyaam dãmbã bõam n yɩɩd Wẽnnaam bu-nansã fãa gill ne yellem. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ad Wẽnnaam sẽn maan neemã n kõ yems ninsã zutã n kõ yems ninsã wa b rẽenem yaa nabiyaam dãmbã. Donc nabiyaam dãmbã bãmb la Wẽnnaam yemsã sẽn wa n tɩg n yɩɩd yellem n yi Wẽnnaam yemsã pʋgẽ. Aywa sẽn na n paas naase yaa yel ninga nabiyaam dãmbã la tẽn-tʋmã sẽn na n taab yel ninga zugu الصدق والفصاحة. Yaa tɩ nabiyaam dãmbã yɩ sɩd dãmba b leb n yɩ zel n pɛk rãmba b leb n yɩ neb sẽn tẽ vẽna gom tɩ nebã fasame b leb n yɩ neb sẽn tar tʋlsem wa iradatul hidaya linnas b leb n yɩ neb sẽn tar tʋlsem ne nebã kãnegre mikame tɩ yel-kãensã naasa yaa sɩf rãmba sẽn maan wãna sẽn pid nabiyaam dãmbã zutu n pid nabiyaam dãmbã zutu. Aywa tɩ d sãn ges wala sãnda Wẽnnaam sẽn sɩf alqur'ana pʋga Wẽnnaam yeelb la sãnda wa haq wɛɛngẽ innahu kana sidiqan nabiya t'a ada zagla wala Idris Ismail t'a yɩ nabiyaamã sẽn yaa sɩd soaba. Donc nabiyaam wa nabiyaamã a yaa sɩd soaba a leb yaa zel n pɛk saba n tẽ n vẽneg gom tɩ nebã fasame a leb n yaa ned sẽn dat nebã fãa kãnegre. Donc wãnna yel ninga nabiyaam dãmbã fãa sẽn naag taabã pʋgẽ la tẽn-tʋmã n na n paas nu yaa yel nins nabiyaam dãmbã la tẽn-tʋmã sẽn naag taabã pʋgẽ alhikmatu fi da'wa yaa tɩ nabiyaam dãmbã la tẽn-tʋmã rag n yɩɩm n tar bõe hikma b da'wa bool pʋg bool neba b nebã boolg pʋgã b yɩɩme n tar hikma bɩ ma'na b boolda nebã ne no-kĩnd ninga sẽn zemsde ne ninka fãa alhaale. Aywa wala nabi Isa d sãn ges walamma jaa Isa bilbayinat qala qad ji'tukum bilhikma sɩd la hakɩɩka mam wa yãmb nengẽ ne hikma. Aywa sẽn leb n le paasde yaa yel nins nabiyaam dãmbã sẽn lagem taab yel ninsã zutu al-isma fi tabligh risala yaa tɩ Wẽnnaam maanb la gũudum b tẽn-tʋm hulmã taasg pʋg wɛɛngẽ Wẽnnaam maanb la gũudum tɩ b pa tudg ninga n yaa tudg kãseng ye wala Wẽnd sẽn yeel nabiyaamã alayhi salatu wasalam wama yantiqu ani lhawa in huwa illa wahyun yuha. Annabiyaam n sagn neba n yel ninsã wã la a togs nebã togsg ninsã wã ad pa yõor yamde ka yel nins nabiyaamã sẽn tagsde n wat ne a meng raab yĩng ye ad yaa wahi Wẽnnaam sẽn tʋmse tɩ wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ. Kadhalika Wẽnnaam gũu tẽn-tʋʋm wa tẽn-tʋʋm maa nabiyaam wa nabiyaamã t'a pa yɩd ne ning sẽn na n maan lagem taar kãsenga maa lagem t'a bil ye. Kadhalika Wẽnnaam gũub lame yɩ tʋʋm zunub bɛda tʋʋmbo. Naam, وهم وإن لم يكونوا معصومين تم بعصمة من الصغائر فهم أبعد الناس عنها. باوا ميكامي tɩ Wẽnnaam pa gũb zãng-zãng yi wala tʋʋm nins sẽn yaa zunub bõoneg bõonega la mikame tɩ bõmb n yɩ neb nins sẽn yɩɩd zãagre n zãagd n paat n tʋme baa wa mikame tɩ zunuba yaa kɩdga b zãagda m meng n paat n tʋma ye. N paasd yopoe ya yel nins nabiyaam dãmbã sẽn lagem taabã pʋgẽ kathratu dhikr nabiyaam dãmbã la tɩ tʋma yɩɩme na taab tɩ b yaa neb sẽn tẽegd Wẽnnaam yʋʋr yel wʋsg-wʋsgo b yɩɩme da yaa neb sẽn maan subhanallah wʋsgo b maan kõt yaafa astagfirla wʋsg-wʋsgo la zẽn sẽn pa woto yaa doa kosg buud toor-toore b leb n yɩɩme tɩ b fãa gilli yaa bu-peelem dãmba b tũudmã pʋga tɩ d sãn ges qur'ana pʋga aya rãmb wa wʋsgo sẽn wilgd wotone. Kadalik na paas ne b yɩɩme tɩ b yaa neb sẽn tare lebs m menga rell n meng pãng ne Wẽnde b tara yɩ neb sẽn tare rell n meng pãnga n togsba Wẽnnaam nengẽ bɩ maana b yɩ neb tɩ b rɩkda b menga n del Wẽnnaam delg sẽn tar pãnga la b leb n yɩ n yɛɛsd Wẽnde mikame nabiyaam wa nabiyaamã tẽn-tʋʋma b fãa gil alhaali yɩ wotone. Aywa n na n paas wɛ wasiyatu inda almaut nabiyaam wo nabiyaamã maa tẽn-tʋʋm wa tẽn-tʋʋma yaa t'a sã wã na tɩg n maan kaalem a baasda ne sagl a sagl na a zãma wã a basdb la wasiya a kũumã wakate wala m yaaba Adam qissa m yaaba Nuh nabi Nuh Ibrahim Yaqub Yusuf wa Musa bãmba fãa ya nabiyam dãmb tɩ b wa n na maan kaalmã b basa wasiya ne poorẽ dãmba b basa sagls buud toor-toore ne poorẽ dãmbã n paasd piiga ad tẽn-tʋmã la nabiyaam dãmbã sẽn na taab yel ninsã pʋgẽ n na n paas piig soaba yaa tɩ b sɩdgda taaba nabiyaam sã n wa a sɩdgda a to gomde nabiyaamã sã n wa a sɩdgda a to gomde sã n gese wala nabi Isa bãmb yeela Wẽnnaam yeela bãmb alhaal wa yẽn qur'ana pʋgẽ musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura ad mam yaa ning sẽn yaa sɩdgda ne bũmb ning sẽn deng mam neng taoora sẽn yaa gaf yʋr sẽn boond tɩ taurat b sik n kõ nabi Musa. Aywa nabi Musa me yɩ botoone bãmb me kõ vẽenem gaf rãmb sẽn deng bãmb taoore. Aywa kadhalika nabi Isa leb n nooga a zãma wã sũuri ne nabiyaamã sẽn nan na n wa ya nabiyaamã. Donc nabiyaam dãmbã alhaal ya woto b naaga taaba tɩ b kõta taab sɩda b sɩdgda taaba. Aywa sẽn na n paas piila a yembre yel nins nabiyaam dãmbã sẽn na taaba. Aywa al-ikhbar bima a'lamahum Allah min ilmi al-ghayb yaati nabiyaam dãmbã nabiyaam wa nabiyaam yɩ min togsda zãma wã n yi yɛl soa ne wɛɛne yi yɛl soa ne yɛla wala zãma sẽn deng taoor kibeese ne soaba Wẽnnaam sẽn wilg nabiyaamã a yɩɩme mi dɩk n taasda zãma wã yãmb pa yẽ nabi Shuaib nabi la zẽng sẽn pa bãmba ye wala nabi Shuaib sẽn na n gom ne a zãma yel an yusibakum mithla ma asaba qaumi Nuh aw qaumi Hud a bugda zãma ye tɩ b ra kɩɩs Wẽnde b ra tʋdg Wẽnnaam saglsa tɩ Wẽnnaam wa sɩbgba wala sẽn sɩbg zãma nins sẽn deng b taoor bãmb taoore ya wa nabi Nuhu la nabi Hud zãma wa la nabi Saleh. Donc b kõ nabi Shuaib zãma kãensã kibare tɩ yaool yaa zãma sẽn deng taoore t'a rɩk n bugda poorẽ dãmbã. Donc nabiyaam wa nabiyaamã a yɩɩme mi n kõd kibeese n solge n yaa Wẽnnaam sẽn wilg b kibɛ buud toor-toore b zãma wã la zãma sẽn deng yẽ taoore kibeese b mi n dɩk n taasda b zãma wã tɩ nabiyaam dãmbã fãa lagma taaba yel-kãngã pʋgẽ. Na n paas piida yiibu ta'idullahi ta'ala lahum bil ayat yaa tɩ nabiyaam wa nabiyaamã Wẽnnaam sõngda la ne bõe dalil ya dalil vẽenese yel soalem yɛla n na n kẽnga nabiyaamdmã la n na n sõnga wala wakat ninga wat n na n taas tɩ b rat n tõdga wã. Faqad kudiba rusulun min qablika ja'u bilbayinat aywa sɩlla hakɩɩka ad b yagsa tɩ n tʋm sẽn deng fo taoore tɩ b yaool n waa ne dalil ya dalil vẽenese. Donc nabiyaam dãmbã la tɩ n tʋmã b naaga taab tɩ Wẽnnaam sõngd b lame kẽngda pɛlense ne dalil vẽense ne yel-soalem yɛla. Naam sẽn na n paas piila tãabo ya yel nins nabiyaam dãmbã sẽn naag taab yel ninsã pʋgẽ tafdilu baynahum التفضيل بينهم على وجه العموم لا الخصوص ياتي نبيام دم فاجلي. B naaga taaba yɩllem pʋga, b fãa gill ya yɩllem yɛnga, yɩllem sẽn ya yɩllem gũbdg pʋga, b fãa naaga taaba pʋgẽ, tɩ b fãa ya yɩllem dãmb n yɩ nebã zãng fãa. La mikame tɩ bõmb pʋgẽ wã me b yɩɩs-b la taaba, yɩɩs taab bee beene, la b fãa naaga taaba, tɩ nika fãa tar nabiyaamdmã yɩllem, tɩ nabiyaamdmã yɩllem me n yɩɩd yɩllem sẽn kell zãng fãa gilli n ya Wẽnnaam bũn-naansa, Wẽnd sẽn waoog-b ne waoor buud toor-toor fãa gill fãa pʋgẽ. Sẽn na n paas 14, yaa nabiyaam dãmbã sẽn na n taab yel ninsã zutu, tasdiqu llahi lahum, yaa tɩ Wẽnnaam sɩdgd-b lame. Wẽnnaam sɩdgdame nabiyaam wo nabiyaam la tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋm fãa gilli, tɩ b fãa lagma taaba yel-kãngã zugu. Aywa, kullu al-anbiya war-rusul uhiya ila na 15, yaa tɩ nabiyaamã maa tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋmã Wẽnnaam sikda wahi n kõta, b naaga taaba yel-kãngã zugu. Wahi wa sikri, bima'na nabiyaamã la tẽn-tʋʋm wo tẽn-tʋʋmã, b fãa Wẽnnaam sikda wahi kõ ninka fãa gilli, tɩ yaa yel ninga nabiyaam dãmbã la tẽn-tʋʋmã sẽn naag taabã pʋgẽ. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuh wannabiyina min ba'd. Wẽnnaam kõ tõnd vẽnem alqur'ana pʋga tɩ bãmb Wẽnnaam sika wahi n kõ fo nabiyaamã, wala bãmb sẽn sik wahi tɩ reng taoor n kõ nabi Nuh la nabiyaam dãmba sẽn wa nabi Nuh loogr poore. Aywa, lb le paas 16, yaa yel nins nabiyaam dãmbã sẽn lagem taabã pʋgẽ, al anbiya ikhwa, yaa tɩ b ya mabiiri, nabiyaam dãmbã b ya mabiir ne taaba. Wala nabiyaamã alayhi salatu wasalam kõ vẽenem woto, al anbiyau ikhwatu li allat, tɩ nabiyaam dãmbã yaa babiir ne taaba. Yãmb pa yã baa wa mikame tɩ m ma rãmba ya toor-toore, baa wa mikame tɩ m ma rãmba ya toor-toore, mikame tɩ b dĩinã dĩin yɛnga ya b serio yɛl wat n weel taaba. Donc nabiyaam dãmbã yaa mabiir ne taaba, fãa naaga taaba mabiirã zugu. Sẽn na n paas 16, الصبر على الدعوة وتكذيب أقوامهم لهم، yaa tɩ nabiyaam dãmbã b fãa naaga taab yaa sugr dãmba, b fãa naaga taab yaa sugr dãmba b boolgã pʋga, b sẽn boond nebã n togd Wẽnnaam tũudmã pʋga. La na mikame tɩ b fãa leb n naaga taab, tɩ b zãma wã sãn na yags-b lame, sãn na menga zãma wʋsg yags-b lame, sãn na menga pa kõ nabiyaamã sɩda ra lame tɩ yaa wa nin-yɛnga maa neb a yiibu. Donc yẽ yaa bũmb ninga nabiyaam dãmbã sẽn naag taabã pʋgẽ, tɩ b yɩɩ sugr dãmbã boolgã pʋga, b leb n yagsa b lame, b zãma wã leb n le yags b lame, tɩ wãnda yaa bũmb ninga nabiyaam wo nabiyaamã fo mikdame tɩ yel-kãngã gubgda lame. Na paas 14, ada'uhum lil amana ala akmali wajhin, yaa tɩ nabiyaamã maa tẽn-tʋʋm wa tẽn-tʋʋma, a kõta Wẽnnaam bobl la kũun sẽn yɩɩd pilbu, b kõta Wẽnnaam bobl la kũun sẽn yɩɩd pilbu, a neng sẽn wa n tɩ yɩɩd pilbu, la b leb ya neb sẽn yaa pʋ-peelem dãmba ne lislaambã zãma. Aywa, wa jihaduhum fillahi haqa jihadi, nabiyaam dãmbã la tẽn-tʋmba b naaga taaba tɩ b ya neb sẽn nidg pãnga Wẽnnaam sora pʋga n sõng Wẽnnaam dĩinã sɩd sõngre. Na n tɩ paas 16, na n tɩg n tãag 16, ya yel nins nabiyaam dãmbã sẽn lagem taabã pʋgẽ, yaa tɩ Wẽnnaam sɩf-b lame tɩ b yaa Wẽnnaam yems sẽn welg zalle, b yaa Wẽnnaam yemse n ya yem hakɩk sẽn welg zalle. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب، وẽnnaam yem tɩ tẽ mam yemsã yelle sẽn nabi Ibrahim, nabi Ishaq, nabi Yaqub. Aywa, wa qawluhu an akthar min nabi, Wẽnnaam yeela wãnda sɩf b la Wẽnnaam yems yemlmã welg tɩ b yaa Wẽnnaam yemse zĩig wʋsgo, innahu min ibadina almuminin. Sõ nabiyaam dãmbã yel wa ye tɩ bãng tɩ bãmba ad b yɩɩme yɩ mam yemsã pʋga. Aywa, donc wãnda yaa bũmb ninga sẽn lagme nabiyaam dãmbã sẽn lagem taaba a pʋgẽ Wẽnnaam sõgra loogr poore, tɩ na n teka wotone tɩ d na wa n baase Wẽnnaam sõgra poore yel ninsã nabiyaam dãmbã sẽn lagem taabã pʋgẽ, n yaa tɩ ket yaa yel sẽn ta yel ka tɛka pʋgẽ, tɩ d na wa leb n tẽeg taab n baase. Woto Wẽnnaam segd sõng. Sal allah ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira.